Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi putlang pon-ik sinang. Sampura Ronghang adolong kehingno er ajok Puhor Teron brok pen pen langroi along klochok. Kohora Committee Hall along BJP booth election rally paman pon. Ingdeng hini Langpher angkang T20 cricket tournament angdung kiti mesen pen pachun pon. APHLC MP kiri kehai lo pute Munna Chauhan pen RS Vekji lapen Aron Bey kedo atum aphan ke tharle etji pusi APHLC a-candidate J I Kathar pen ningje pon. Non birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council along non kachari abang Parivartan mate BJP atum kaike mata amei meeting along semi Karbi Anglong ta chingthurdunlo pusi lam ningje ponver. Bonsemi Karbi Anglong angkang along phrekjam ahavar along pini anta mesen adolong kave, mesen atovar kave ajok rat atum kedam kevang kecheleng aphan penan kesung chetong pon nangbomlang. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon mate abarim MP Horen Sing Bey ahem thekut adung het along kedo Sampura Ronghang arong along Sampura adolong along chek kedon roi roi kehingno parpik ajok rat atum kedam kevang kecheleng aphan penang sung pon nanglo. Inut Puhor Teron pu abangphu abangke brok kachojor mate lang kangsam kachojor ningkan throksi an dotanglo. Lapen alangli abangke lang kangsam mate brok kachojor chot pensi hemtun isi aphanta kachelanaji aphanta avarsai chelong ponlo. Bonsemi kedamtang Jangmi niphai nerkep arni Puhor Teron abang Borthol Bhomkro ahithi brok kachojor pen hem kechevang bom ahut labangso dolong kehingno parpik ajoksi aborop pen pen amatsi labangso langroi along klochoklo. Adung arai kedo Karbi arat atum semi Puhor Teron abang langlong keklochok thekdun longsi adung kerai kedo arat atum aning keme pen Puhor Teron aphan labangso langroi along pen pajokdunlo lapen ke labangso brok kangtoi pon athela mate cycle aphan semi langroi alang along pen puthot humpidunsi angtan an vanpithulo. Non MP election aphrang aphrang jongsi Sampura adolong selam pipon pedet ri putangte Sampura Ronghang arong arat atum pen ke vote semi jokdun thekthedet pu pusi Sampura Ronghang arong arat atum pen ningduk ningipung pen ningri pon rinti. Ni, Sampura Ronghang arong gaonbura pilo neli. Koson anta nanglitum labangso dolong jo padap kahelat? Jo padap kahelat mane nelitum rong asor pu, mekar methur pen nelitum sarmat an pen la, cherun cherekpo lasi nelitum ke pini achek ipum pu seta pini atar ari pu seta nelitum chenam bom chetiar bomlo. Amat non abangke, koson ni tobi abangke hala borop chojor alanghai abangke hardi kluilo jo amat adelong hinorem lama klui ruplo. Amat tobi ta nelitum ta neli rong kam lo ko amat, nang ulai dun nang jaro rong asor ta. Amat non abangke pada si ka-ulai lo. Amat pada ke osomar atum anta school room along vangvedetlo. Adelong hino-ik dak amat. Pagi anta nanglitum sarlo atum ahin pen dak local MAC aphan labangso dolong nangselam pinangji pinangji. Nelitum dam-ik-olo sarpimar atum ta. Non kevang abang choningri dun-ikpo. Choningri de nelitum chok-ik dak puken te neli methang lok ke kosonlo chetiar unpo. Lasi badu le, hiri la BJP nathu a non Morsing Tisso ta alangli ke non ha Diphu si do. Anke aphrang dak Horen Sing Bey alangli arleng ethe man ahut ta, nelitum aphan ke nelitum ke chohang dam-olo nangrapri. Nelitum, sarpimar atum ta mohila atum dampiklo. Putai thorok pholo neli pensi gaonbura pensi, gaonbura pensi sur photo photo si damlo nelitum. Anta alangli ke nangpipe. Amat ke non abangke nelitum ke la nangkanghon pon abang aling lo nelitum non MP election abangke vote pidunpo. Ako jongsi non election aphrang jongsi delong donde pu nelitum ke vote pi thekthelo. Borop pen pen langroi keklochok ajoksi borop semi tangka suri throk apharman ke dolang bonsemi non ke nahok nalo pusi Puhor Teron pen ningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Ke Puhor Teron, lapen neli rong, dak Sampura Teron arong. Kesung kunang ko mane timi debar bujar lo, amat dak jor lo, amat patimi. Debar pa mane hombar pa laso kejor aphan mane sisik pin masi kaike ta ladak si vanbom, dobom masi lasi. chok ibom lo masi tobe bang tulut lo. Gari pa borop, gari pen pen angton ta. Nangli dak kachematha ateng mane ke kaheche hisap ateng ko-an bak ke loss neli pan lang, lang kevar ka. Oh, lake chet along le ke nang. Lang along le lake. Suri ko-an ha? Suri throksi nerkep bak dei. Ante nangli labang kachothai bang koson lo? Tobe bang ke la bai throksi along si dak lang lang klulun mati. Amat pu dak Ronghang arong bang ta Sanmar Singbai pu masi dak ta bang akam do pu masi neli bang chothai nelo adap adap si neli chothai rong lo. Rat pen, rat chitu masi neli banghini pen. Ante labangso tovar selam aphan, ante nanglitum aphong aphong nanglitum choningri lo na anta nangkerap. Mane choningri bomlo. Dak Horen Sing Bey ta bang pu nangrapji pu anta non ta nangrap thekthe. Kaita laso adelong si kaita cheteroi nangver ke ante pu la. So, ante non kedamtang Karbi Anglong mate. Labang ke neli ta pu thekthedetlo labang ke. Lapu Horen Sing Bey jongsi nangrapri pu seta pu bang an bang ke Mohor Sing Bey pu seta laso. Ahok lo, nelitum ahok ahok ke seta chodap abang alangli abang vanglo. Nelitum ta kloveklo pu, halaso tobe abang ke nelitum ta chinidundedetlo he. Amatsi chodap vanglo, chodap vanglo, amatsi klulut pulo nelitum abang ulaidunlo. Kaulaidun ta nelitum bang throksi ne bang pho bak do. Ante chahang lamlo. Chutahanglo. Nanglang thekthe. Thang ta avelo, alam ta avelo, abang ta avelo. Arje ta theklongledetlo. Ante kedamtang MP Horen Sing Bey jongsi ladak nangli ta Hemtukup arong aphan nanglang thekthe pulote non Amarsing Tisso aphan nanglitum ning chethe un-e ma? Lake avelo, ining chethe un-elo lake. Non Horen Sing Bey ke dak methang jatai itum anvan isi isi kecho atenglo. Nanglang thekthedet anpar le lake Amarsing Tisso ke lake ha konane amonit. Hala le kosonsi dak nangchelang theklang. Nanglang thekthelo. Avelo, ladak ke vote avelo. Nanglitum vote jokjelo. Jokjelo. Ante non mane nelitum ningkan pho throk, ningkan krepho ta nelitum pahailo. Ta laso adelong aphansi nelitum abang ke jujidunbomlo, klemdunbomlo, sitame nanglang thekthedetlo. Congress ta pehailo, BJP ta pehailo. Laso adelong ma, laso adelong aphan non kesung ta theklonglo ke. Jo padap keso ke-un-e osomar, oh, school kedam kevang ta laloklo ke. Laloklo. Te labangso adelong ke heno koson nanglitum kachechak lo pa ningkan. Lake methangsi la rong chirungpo, sika kep, sika ingkoi, sika hini. Jo lason pensi chirungbomsi nelitum abang chobonaibomlo. Lapen hala EM along ta ho, CM along ta ho, MLA along lo ta ho, ta nelitum changdunbom ta nanglangledet ke, anke nelitum e choteroi nangkokji. Amatsi methang chirung cherek pensi nelitum chobonaibom akha khedetlo. Non election jongsi laso adelong nelitum Sampora Ronghang arong pen Teron arong kachelat atovar adelong jongsi nangrap thekthe pulote Sampora ke abhusi avelo. Joksi thekthelo, joksi jokjelo. Kedamtang Jangmi niphai nerkep arni, lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency keparlopon Kohora Chandra Sing Rongpi arong community hall along BJP booth election rally kepaman pon. Kohora BJP Shakti Kendra amaiphu Benerson Terang pen chephengphu pon ama along alhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi, VDC Chairman Raising Milik, Dolamara Town Committee a Chairman Mongol Terang, Duarbagori BJP Mandal Committee konchunbang Daniel Terang, Dunamaiphu Rensing Teron, Rongmovi LAMPS a Chairman Rajen Ingti, LAMPS a konchunbang Khondiram Ingti, lapen BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Athe pi apot ma kevangji arni tame BJP a party, BJP a government si central along dovekji lapen non aphong. Narendra Modi zindabad! BJP booth elections rally kepadopon along MP elections mate MP kilik along kachepatedun BJP pen kachetoidun Amarsing Tisso aphan vote kehangpi amei padoponsi rong arat atum pen chingki chethan padoponlo. Lapusonsi EM Richard Tokbi pen semi amethang constituency angkang along chohumri dambom asonsi kedamtang Jangmi niphai nerkep arni an abangke Kohora along an sitame BJP booth elections rally padoponlo. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Anglong Birta. Tisso aphan ongdung a-vote pen kepahaiji aphan itum long 23 a-booth level mate a-poll along kedamji pen itum vote kehang pidamji aphansi itum along along a-polling station dambomlo. Laso angbong pen non pini ke Kohora wing lapen Kohora left wing lapen right wing along pini ongdung arat nangtum theklonglo. Lapen ladak ke ongdung a-vote pensi chu kedamtang MAC election pusitame neliphan nangpahaidun. Lapen alangtum akanghon ahirjume pen ajoksi pini neli MAC lapen EM mando. Lapen lason thakthaksi dak pen ke non duta ongdung a-vote longji pusi ning kethepon do. Lapen haivekji. Long 23 polling station do netum. Duarbagori along long 23 tame netum chu kedamtang MAC ke nangpahaipon lap a-vote nangpipon ha Krem Kro pen ha Upper Daihuri polling station long 23 a-polling station tame ongdung a-vote nangpi pen nangrapon. Arnam aphan ta akiro lapen dak rat aphan Duarbagori arat aphan seme akiro pilo. Lasi non tame netum ke dak Duarbagori pen ke ongdung a-vote pensi itum Amarsing Tisso aphan ke MP election mane dak constituency pen ke toidun. Tangte sir la kedobom MP abang ke ladak penang along abang ke keklem kedam theklongle penang pusi penang arat theklong tang non la. Lake non kevangji alam aphansi netum chethanbom. Present non future aphansi netum chethan. La future aphan non kevangji tarik 26 April arni vote jokdun nangpo itum BJP a-party pen itum Prime Minister Modi aphan ako Prime Minister paman thekji aphan itum Amarsing Tisso aphan toidunpo. Lahelo. Sir, ladak Model Village atovar lapen ladak Pakring atovar along. Laso alam atovar alam abang ke mo pen netum rat pen sami chethanlo. Je netum alongdin constituency along jongsi nanglangdamlo tangte Duarbagori along alongtin tame penang an adim do. Non Borpung Tarapung atovar pen chenglok sami non Doctor Tuliram Ronghang ahirjume kanghon pen foundation stone e-etlo, hala tame chengponbomlo. Lasi phase wise lasonsi vangpo, lasi alongtin along sami keklempon thekji aphansi netum choningriponbomlo, lapen PWD, SOPD pensi netum keklemponji aphansi proposal pidun. Sir, la Kohora along Jal Jeevan Mission abang. Jal Jeevan Mission akam ketang ta dolo lapen ketangte angbong sami non prapjin pen patangji aphansi contractor atum aphan netum choningribomlo. Non Bagur pen arjulong, lake heli kehotang ajuta chenong kejang, bi kejang la keseman tum. Lason ke karjulong chot mati nang ta. Karjulong pu abang ke chokchelo. Lason abang ke dopo, lahai abang ke, lahai ke nohok ta dolo ahut pen ke, lahai ke thang alam avelo. Jasemet sir, la Kaziranga area along ante la, mane kengsang parok atum aphan longle kejor thak abang atum. Kengsang parok atum aphan longle kejor. Lason jongsi alamthe jongsi council pen ke itum lason abang ke ave. Jongsi doponte itum ba pilo po. Law and order pen sami, law pen sami netum choningri pen avarsai pini klem. Sami lason kengsang dong aphan non ko ke lason a-report dokok pu phai mis sami netum nelong ke laso complaint alo nanglele la. Ne constituency arlo angbong ke. Kaziranga angbong kaprek kaprek adim along avarsai abang do tahaiji, lake revenue a-EM si chiniji. Neli ke education nasi chelangbom pon tema. Tangte sir, ante ladak Kohora along English school abang kom jong, kom thek asonsi theklong lang, lasi nanghin da. English school ha. Kohora along. English netum ke Assamese medium pen English ke convert lok non ke. Lapen penang an klemponbomlo, lapen thekponlonglo, nangtum Duarbagori along angbong sami, menmen ke school ahem tame kimponlapji, patangponlapji, thekponlapji pu ke un-e, nonsi ningkan hini angbong dolang, 3 years dolang, 3 years angbong pen itum bor-iponpo, lapen dak Kohora area angbong jongsi Assamese medium pen English convert yang adim dopon itum klemponpo. Langpher BJYM lapen ke Bukla Sport Association atum pen chepathirpi ponsi Volongkom Aji pathu aklam along abarim MDC karlitang Gojor Teron chikimo amen pen ingdeng hini Langpher havar T20 cricket tournament kedamtang Jangmi niphai nerkep arni angdung iti pathupon. Brothers Cricket Club lapen jirpo Warrior Cricket Club atum angbong pensi angdung kiti pathu ponlo. Defenders Cricket Club atum kethek muchot ajok pensi kechengsi anong-e mate winner seme chepalong ponlo. Lapen ke runners up abang ke Jirpo Warrior Cricket Club atum pensi chepalong ponlo. Lapen kethom anong-e labang ke Hati Dandi Cricket Club atum pensi chepalong pon thulo. Labangso angdung kiti kepathu pon along aluhi aman pen EM Madhuram Lekthe, Bakula Municipal Board a Chairman Hemsing Teron, Karbi Jutang Asong amaiphu Kehai Timung, Bakula Sport Associations amaiphu Phupon Tokbi lapen kaprek kaprek manpeng nunda chetongdunsi labangso angdung kiti mesen pen pachun pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Kedamtang chiklo jon aphrang ladak karlitang dak local MAC lo, Bujor Teron akehai amen pen panong ponsi cricket T20 tournament nelitum dak pathu bi pon iklo. Lasi pini abangke angdung kiti, lasi pupu a-team pini kepathu angdung kiti labangke Defenders lapen Jirpo Warriors a-team alangtum angbong pensi pini pupu pathu chedan iklo, lapen ke Defenders a-team abang chepahai pon iklo. Laso tournament kebi labangke karlitang ilitum dak Langpher ahavar kechengsi local MAC lo, ladak kedo abangphu lo, laso alangli men pensi labangso pathu abangke nelitum bi pon iklo. Lapen ke non election jutdet pen June achiklo angbong ke nelitum ako puthot dak Langpher MAC Cup alangli men pen, mate Bujor Teron karlitang alangli men pensi ako puthot nelitum dak pathu bi pon ikphitpo. Football labangke, football tournament ladak nelitum bi pon ikphitpo. Langpher dak. Langpher. Oh. Lasi la-an ikverlo, lasi kadokave tame non nelitum Langpher along ke kepathu nata penan kachihung dolo, patumi hadak Rajapathar along ta lason athak pathulo. Lapen ke ladak loksi bata hini an a-tournament bi-etlo. Lapen eson pen eson nelitum dak Langpher along, la non kepathu kepachihungji aphan, kove kimi osomar atum aphan pachihungji aphansi jasemet laso asai ke nelitum kedeng pon iklo. Kardom. West Karbi Anglong Kheroni mate Philangpi PGR VGR alam ki aputhak pen inut Mona Chauhan pu abangphu video cheselamsi Karbi arat aphan kangnek choi ason pamandet. Alangli labangso video along kaningje pon ateng pulotangte Karbi arat atum PGR VGR alongle mate Kheroni mate Philangpi along ketharliji pu alanglitum pen pangdak ponlo. Voiphit sitame pini arni anta alanglitum nangtharli haihe labang ke. Alang Karbi arat atum ke ladak abangke nangtharli haihe lapen nangtharli thekthe pusi alangli abang Karbi arat aphan kangnek choi lapen kelang rop asonsi pamandetlo. नमस्कार, प्रणाम, मुन्ना चौहान। मैं मुन्ना चौहान। जैसे मैं बोला था कि वीडियो बनाऊंगा 3 तारीख से, आया हूँ वीडियो बनाने के लिए। लोग एविक्शन करने के लिए बोलते थे तो क्यों नहीं एविक्शन कर लिए? कर लिए, नहीं कर पाएंगे। अरे खुद कार्बी भाई लोग, आप क्या बिहारियों को भगाओगे? आप लोग तो खुद ही, हमारा क्या है वहाँ, हमारा कुछ नहीं है, हमको कोई दिक्कत भी नहीं है। एविक्शन जम के करो। जिसको 100 बीघा लेके बैठा है ना, उनको दिक्कत है, हमको दिक्कत नहीं है। हम तो कमाना है और खाना है। आज कमाएंगे, आज खाएंगे, कल के लिए सोचना पड़ेगा। जो 50-50 बीघा, 100-100 एकड़ लेके बैठा है ना, उनको टेंशन है एविक्शन नहीं होने के लिए। करो, एविक्शन करो या मत करो, हमको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन खुद अपना इतिहास भी पहले देखो कि आप लोग कहाँ से हो। कितना आदमी तो हमको कमेंट में क्या बोलते थे, 30 तारीख तक देख, नोटिस तेरा घर पहुंचेगा। कहाँ गया नोटिस? गया, खत्म, tata bye bye, हो गया नोटिस, हो गया एविक्शन। कुछ नहीं कर पाओगे, ये मालूम है, कुछ नहीं कर पाओगे एविक्शन। दम है तो करो, कोई दिक्कत नहीं। Team Karbi Anglong atum ke thangnat chupu ahe, arrest ta haihe, kephere thurong, bonsitame APHLC atum ke hailo putangte Mona Chauhan aphan ke arrest vekji lapen ke Karbi Anglong along kedo PGR VGR alongle along angtan pen kevang ke BHA suthum ke tharle vekji pusi APHLC a candidate J I Kathar pen pherangke athengno ningjepon. Aron ri pen kedo atum, di, aron ri pen keche atum kedo atum, lathu ke netum, la aron ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen tharle lapo pusi netum chechaklo lathu ke. EM, Amarsing Tisso, MP kadokave ta, MLA atum ta, alangliphan phere thuronglo Mona Chauhan aphan. Athema alanglitum aron pen le keklem kalidet ke di. Alanglitum aron pen le election ta kehai kali. Latum, la kedamtang atum an. Lapusi alanglitum phere thuronglo. Adet kacherai lapen akhei kacherai a kaphere atumlo lake. Lasi Mona Chauhan aphan ta arrest ta haihedet. Lake netum condemn lo lake. Nelitum hailo te netum arrest ji lake. Karbi Anglong pen lapen West Kar- Pini adap abirta abangke la-an pensi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.